Ia, ou te faatalofa atu i so o se Samoa o faapena ona maimoa mai i lenei polokalame o le a sou manatu i lenei itula o le aso. O le aso lenei, o le a tau i ai sina suiga laitiiti o le tatou polokalame e fua lava i manatu o nisi e pei ona aumai. Ma ua maea foi ona ou agai atu ma fai le ma faatalatalanoaga ma le Afioga i le Alii Komesina o Faiga Palota ia Faimalo ina ia faapena ona maimoa mai le tatou atunuu i atunuu mamao. O lo o i ai se alaleo e avatu ai le manatu e faatatau lea i le palota i le tausaga 2021 ma o Russell lenei ma le polokalame o le a sou manatu. O le isi vaega ou te moomia le faamanino i le aso e ese le SSIG Global, ese le SSIG a Unisapolu, ma o nisi na o tulaga e ao ona silafia e le tatou atunuu ae le i laaloa le tatou polokalame i ana fuafuaga masani e pei ona i ai. Ma o le polokalame lenei, e le lagolagoa e le polokalame lenei se itu e tutoatasi. O le mafuaaga ina ia faigofie ona aumai le itu tetee ma le itu lagolago, aua a ta pito tasi tatou, lona uiga e tau mai i e faailoga lanu tele. Ae ou te faatalofa atu i le paia o Samoa ua faapena ona maimoa mai i lenei polokalame. Talitonu o le a faamanuiaina outou loto i le polokalame i le aso lenei. O le fuafuaga lelei tele ua i ai le polokalame i le aso lenei, e lua ni ofisa ua faapena ona filifilia e agai i ai le polokalame lenei mo le maimoa ma le silasila mai a outou o lo o mai o lo o nonofo ai nei, ae le gata i lea o atunuu mamao. Ma ou te matuai ou fiafia lava ou te faailoa atu o le a laaloa loa le tatou polokalame, ae pau lava na o sina fautuaga laitiiti, e le tetee le polokalame lenei i le faigamalo e pei ona manatu ai isi. Ou te faafetai foi i le au uso i Niu Sila ua maua ai le avanoa e faapena ona avatu ai se saunoaga matagofie a le Alii Komesina. Faafetai i le tou lagalaga i mea lelei aua lava le lelei o lenei polokalame. Ia, ou te faatalofa atu i a outou afioga, ae soifua ia ma ia manuia, manuia lau maimoa mai. I see you in my dreams. Can you tell me what it means? I know that, I know that, I know that. Lenei aso i lau afioga Faimalo Sio. Ia o le ta, o le aoauli lenei, faapena ona ma mafuta ai ma le afioga i le Alii Komesina, se i avatu foi sana tala e tusa ai ma mataupu o lo o gugulu ai nei Samoa i lenei itula o le aso. Faamolemole lau afioga pe mafai ona e faamalamalama mai o se tasi o mataupu o lo o faapena ona fia malamalama ai tagata o lo o, o le tatou atunuu o lo o aumau i atunuu mamao. Po ua mafai lea ona lesitala online ai tagata Samoa o lo o aumau mo le faafaigofieina o le latou lesitala mo le faiga palota. E mafai ona e faamaonia mai lea tulaga? Faafetai mo le faafesili, e faatalofa atu foi i le faafogafogaaga tupu mai o Samoa o lo o papa ma alaau foi i atunuu o le lalolagi. Ae faafetai mo le faafesili, o le mea muamua o lo o fesiligia ai le tulaga foi lea o le resitala online. Ia, a o le suiga lea i le tatou Tulafono, o lo o mafai ai ona e faatinoina le vaega lea o lo resitala muamua po o le pre-registration. E te aumai uma ai o faamaumauga a le ofisa e auala mai lea i luga o le faaaogaina o le internet, a le tatou online. Ia, ae tatau lava la ona e afio mai i inei i Samoa e faamaea ai le faatinoina o le process lea pe a maea ona pue mai le ata o lou tamailima, po o le fingerprint, ia ma lou ata o lou tagata tagata soifua aua faamaumauga o le lola. So le tulaga la e mafai ona e pre-register, ae e le mafai ona maea le resitalaina o oe seivagana ai ua e afio mai i inei i le ofisa i Samoa nei e faamauina lou lou fingerprint, ia ma pueina lou ata ma faamaea ai lau resitala ma tuu loa oe i luga o se lola palota. Tusa la o lou reference number e enter i i, o lau aso fanau, ia ona maua mai laia o a foi o faamaumauga nei i luga online. Te iloa ai le mea la e te palota ai. Ia, I mean, pule lava oe pe te manao e faalauiloa lau au faamaumauga ia pe leai. Aua ua manino le website e o i ai. Ia, website na le na ou tusia atu na e tusi na o le EIS .oec .gov .ws. Oh, yeah, okay. E, o seki. O le isi a tatou fesili, o le a le tulaga lea ua oo i ai mo le mea o le faatosina foi lele i faiga palota? Ua afea e gata mai ai po ua faasa, po o le a foi le tulaga lea ua i ai? O le faatosina ia e le faatagaina e le lalo o le Tulafono, ua leva ona faasa e le solitulafono i lalo o le tatou Tulafono o Faiga Palota. O le mea o lo o o lo o i ai le faamamafa o le Tulafono, o le tulaga lea o le faalauiloa o oe o le sui tauva, faalauiloa o issues o lo o e finauina o se sui tauva e mafai ona e e mafai ona e talanoa ai ma ono lilifa ai le manatu o tagata palota iā oe. A o le tulaga lea o le o lo o taua faapea o le faatosina i mea o ave o le tupe, o le tulaga o meaai ma tulaga faapena, tulaga la na ua leva ona faasa e le Tulafono ma e le faatagana lava. A o le faalauiloa ia po o le tulaga foi lea o le campaign, o le faalauiloa o oe ma manatu ma issues e te finauina, ia e le o taofia le Tulafono, ae i ai lona taimi faatapulaaina e mafai ai ona taofi. E tatau ona taofi i le po a o le i faia le palota. A o le faatosina ia i le tulaga faatauvalea lea e i ai le tulaga foi lea o le bribery ma le cheating lea e tau faa-Peretania, o le tulaga lena e sa. E mafai ona e faamanino se tasi o Tulafono fou ua faapena ona pasia i totonu o le Palemene mo le faiga palota? O le Tulafono, o le a le Tulafono tonu lea e te... Le Tulafono lea faapea mai le 50% lea. Leai, e le fou le Tulafono lea. O lea ua ou iloga ua lua i le tolu faiga palota talu ona i ai le vaega lea. Lea faapea mai a le mafai e le e se sui tauva ona ausia le 50% o le o palota o le po o le sui o lo o manumalo, e le mafai la ona ia failaina se se a foi a se tagi i lalo o le Tulafono po o le Faamasinoga o Faiga Palota, po o le mea o le tau faa-Peretaniaina o le electoral petition. Ia, e tele foi itu na faatalanoaina ai lea vaega, e tele foi itu na na lilifa agai i le mafuaaga e tatau ai ona fai le 50% lea, ona na i ai ia tulaga foi e i ai sui a na alu e e ave le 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 a foi le le tagi lea. Ia o le tulaga foi lele ua le fiafia le le a foi i le faaiuga o le o le o le palota, ia ma le taumafai lava lea e faapau le sui la ua tu. Ma ituaiga tulaga faapena i le faatalatalanoaina o le Tulafono lenei na ona po na matou omai foi matou ma faitau ai, ia o fetuunaiga lena, ae le o taofia ai lava le sui foi lea ua ausia le 50% e faatino ai lea vaega. O lou la manatu o lea lava e fetaui. Ia, e matou manatu i le tilotilo mai i le faatinoina o i le tulaga foi lea o le administration, o la e o la e o la e o lo o lelei le tulaga lea o le Tulafono. E i ai se isi vaega e te le i taua i lau saunoaga e tatau ona ave i luma i lenei polokalame aua le nofo silafia o le atunuu? Ia mataulia foi e le o taofia ia le le a foi ia le tagata sitiseni Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao e palota i le tatou faiga palota. Pau le mea ia susu mai Samoa nei e faatino le resitala, ia oo foi lea i le taimi o le o le palota tusa e tai 5 tausaga, ia ma susu mai e faatino ia lau lau aiatatau lea, faiga filifiliga a le atunuu. Ia o le manaia foi o lou sau e te palota i totonu o Samoa ma e tagatagai ia foi i issues o lo o tupu i nei, aua e tele o le taimi e tele na o le faitau mai luga o upega tafailagi, o luga o news, le internet. Ia ae ese foi lou oo mai i inei e tilotilo i mea o lo o tutupu i inei, ia na la e tatau ona fua i ai le faatinoina o lou aiatatau lea. A Faafefea le tulaga lea ia matou tagata ia i ai manaoga tumau o le tino? Ia, faafetai. Talia foi o le suiga lea na fai nei i le Tulafono fou lea na pasia i le tausaga lenei. O lea ua mafai ai ona fai le tulaga foi lea o le pre-polling, po o le palota muamua. E mafai ai la e le mamalu o le atunuu o lo o i ai manaoga tumau ona omai e palota e le i oo i le aso o le palota, ina ia foia le tulaga foi lea o le umi na tutu i le kiu, faigata o femalagaaiga ona e na o le fia itula mai le mai le 8 e tau i le 3. Ia, o lea la ua tatala le vaiaso atoa e faatino ai vaega lea. O mo le isi foi silafia, o le taimi muamua lea ua maea ai ona faaliliuina le Tulafono o Faiga Palota i le gagana patupatu, le tulaga foi lea o le faaaogaina e po le vaai. Lea foi ua mafai ona liliuina le vaega lea. Ia, lea foi matou te galulue ma le asosi o e logonoa ina ia mautinoa e malamalama uma tagata o le atunuu i le tatou Tulafono i latou aiatatau, tusa lava pe inu manaoga tumau pe leai. O le isi tatou fesili, o le a le ekisi e le taulia i mea nei o faiga palota? O le Tulafono lava ia, o le tulaga mai pe ua masani tatou i le tau o le mea lea o le ekisi, ia a talanoa o le ekisi, ia o le o le X, ia ae o le mea taua lea fai mai le Tulafono ia manino le tagata lea e te tau palota i ai. O le tulaga le suiga fou lea ua matou faia i tatou pepa palota, o lea ua tuu ai ma ata o sui tauva. E fua la lea mo tatou foi e le lelei le faitau. E te alu atu la i ata o sui tauva ma latou suafa. Afai la e te tano, e te nofo ma, ia, faamatala pe te nofo ma togi mata faasao lea o le tick, ia talia. Mea taua ia manino mai o la e i totonu o le pusa o le o le na lea e te filifilia. Ia po o le tulaga foi lea e tano e kisi, pe fai ai se maka i totonu o le pusa lea, e talia uma e tatou i lalo o le Tulafono. Tusa lava pe e le lavea i le vaega lea o le o le togi lea e taua e le Tulafono, ae la e fai mai le Tulafono, mea taua ia manino le intention o le tagata e fai lana filifiliga. Faafefea le tulaga lea e mautinoa lava e le Ofisa e le o i ai ni tulaga faalatua foi lele o fekamikamia'i ai le faiga o le tatou palota? E le natia le vaega lea ona ua i ai faamasinoga ua faamaonia ai vaega nei, ma le agaga tonu lena lea e agai ai le Tulafono lenei. O le fesili, o ai lea e faatino mea nei? Toe faatino e tagata palota i le o i sui tauva, o e mananao i ni tupe aua e you know, mo le ina ia palota. A o le agaga lea ua faagasolo ai le faalauiloa a le tatou Ofisa lea ia e alu lava oe e fai lau palota i lou loto fua loto fote ifo, a e tagata e talitonu e mafai ona sau finau mataupu ina ia mautinoa ai e a foi a e faaleleia le soifua lautele o tagata. O le mea foi lea ua fai ai le suiga lea ua sui ai le tatou Tulafono, e faamuamua lou lesitala i le mea e te nofo ai. Aua o i ina e te nofo ai, e te iloa ai mea uma o lo o aafia ai lou soifua i aso uma. O iga ua le toe maua le mea foi lele sa i ai o lou alu i le isi itu e Mea fai tonu lava lena lea e agai ai le tatou Tulafono fou lenei. Ua i ai le tulaga foi faapea ou te alu i o i Savaii, ona o Savaii e i ai le matai o lou tama. Mo se faataitaiga, a e fesili atu lea, e faafia na e oo i le nuu na e matai lou tama i Savaii? Ia, tele o tagata e le i oo ai lava. Ia, a o lea ua ave ai le latou leo i o. Ia, na maua lea o le ituaiga tulaga foi lea pei ua filifili atu i tagata i tua mai o afioaga ma itumalo nei, ia le tofi o itumalo nei e omai ai i totonu e talanoa ia ma iloilo mataupu o lo o i ai aafiaga o soifua o tagata i totonu o itumalo palota nei. O le suiga la lena lea e agai ai ina ia taumafai e foia ia faafitauli e te taua. Pei ona ou fai atu, e le gatiaina ia vaega nei ona ua maea ona faamaonia e le Faamasinoga nisi o a foi o mataupu na oo atu ai i luma o le Faamasinoga. A o le fesili, o oe ma au e i ai le tali o vaega nei. A alu atu le sui tauva ia oe e faapea e avatu le tupe po o le meaai e te palota ai i ai, e le tatau ona e talia. Aisea? Ia, lea tatou te talanoa fai mai o, you know, ia masaa le toto o tatou tuaa i ia aso, ina ia maua le avanoa tatou te filifili ai e tatou o tatou taitai. Lea la ua maua le avanoa, lea e maua le tatou avanoa i le taimi lenei, ia o le galuega la lena a le Ofisa lea e tau faagasolo nei, ia mautinoa e te faatauaina le avanoa lenei e fai ai lou palota. Aua ne i fuaina i ni mea foi e faaalatua ai le tatou faiga palota, ia e alu lava oe i totonu e a foi e faatino lou palota i le lou loto foi te ifo. Mautinoa foi, o le taimi lea e te alu ai i totonu o le tamai, tamai pusa foi lea e te alu ai i totonu e fai lau filifiliga, e leai ma se isi e iloaina po o ai lea ua fai ai lau palota. E oo foi la ia matou lenei i le ofisa lenei, e matou te le iloa foi po o ai e te palota ai. Aisea? Ia foi leaga e nana foi lea, e fai, e te le vaai se igoa i sou igoa i luga o le pepa palota. E faanumera uma mea ia ona faanana laia o le faatinoina ina ia mautinoa e malupuipuia le faiga palota a le atunuu. Ia, ou te talitonu ona ua manino lau faafofogaaga Samoa mai atunuu mamao, e le gata i lea o si o tatou atunuu, ae ou te faafetai atu i lau Afioga Faimalo e tusa ai mo lou avanoa taua i lenei aso. Ae, tofa soifua. I see you in my dreams. Can you tell me what it means? I know that, I know that, I know that. Ia, ou te faatalofa atu i lenei itula o le aso, ae o le a avatu se tasi o manatu o le Afioga ia Tesemane e tusa ai ma le tulaga lea i le taaloga a le tatou Manu Samoa. Ia, se i fai sau tala, o le a sau oe maimoana i le tatou taaloga? O le a sau oe tilotilo faale-tagata makamaka i ai i le taaloga a le Manu? I te aso ma faafesili. Muamua faatalofa foi o maua mai lenei faasalalauga. Ae o le faapupuu manatu tusa ma le faafesili. Faafetai ai tama ona o le taumafai. Tatou atunuu e faapena. E le o se atunuu e lava ni resources e mafai ai tatou tagata alo. Tatou foi tagata alo e tele o mai fafo. E atu nei uso na ona o loto mai o latou tauau. Taaloga, ia, e faigata se aso ma tulaga e tatou lakapi foi i aso ia, ia ae le i oo i le standard e i aso nei. Ae amuia au ia manaia taaloga a le Manu Samoa. Aua e i ai nai vaega e fia faaleleia, ia a o mea na e fitoitonu i tulaga i e o lo o faapea ona faatautaia lea vaega. Ae o le matou matou tilotilo ma le matou matau, ia, faafetai ai tama o maua le malosi faatinoina faatino taaloga. Faafefea le tulaga lea e pei e tu ia malosi ai le alii laufali? Na tupu se tulaga faapea i le taimi o le taaloga? Lea e faapea mai nisi ua faaituau ona faia le faaiuga a le vaega lea e pulea le IRB po o. Ia, o tulaga na e tupu ai e tupu ai taaloga. Afai foi ua sasi le laufali, ia, pei ona fai atu, e tupu ai totonu o taaloga. E i ai foi agavaa o lo o faia ia latou te faamasinoina tulaga faapea, ma e nofo lava tagata ma lana faamasinoga. Pei o tatou uma nei i tatou atunuu, afai sa e matamata, e faamasinoa lava tatou i tulaga i le laufali. Ia te au ia, ia, e i ai taimi e sese ai le laufali. E tatou te matauina e tupu tonu taaloga. Ae e, ua tatou iloa foi e le fou nei tausaga, e le fou nei mea tupu ai tausaga uma, aemaise lava e tupu i po lalolagi i tausaga ia ua mavae. E i ai lava le faaituau. Ia, o tulaga na, ia, pei ona fai atu, ia, e le atoatoa uma foi le laufali. Atonu foi ae tuu foi ae se vaega le atonu e i ai se taimi. E i ai le taimi e silafia ai, ia, ua tatou iloa e le se mea fou. E tele lava le loto na pe tau e i ai lona faalogalanu. Ia, o le mea na e pei ona fai atu, fai atu faamasino. Atonu foi lava, la foi la te silafia, ia, o se auala na fafau, ia, ae tupu i le Alii, o le Atua lava le tali. E tau i le Atua le tagata i ona mea sese na fai, ma e pei o tulaga na. Ae maumau e pe a faapea e leai tatou te lafali e amaia se tatou leo pe a ave i totonu ae tuu ai e o lo o fitoitonu ai lena mataupu. O le isi a tatou fesili, faafefea le tulaga lea, o le a sau matau i ai, ua tele suiga o Samoa po ua lou ai lalo po o lea e tele le suiga o Samoa i lona tulaga faale-atinae. O le a sau matau i le tau o le soifuaga? Ae avatu se tau se tala faataitai a e sau mai a e taunuu mai fafo ma sau mai le malae vaalele agai i Apia a e tilotilo i le 5 tausaga talu ai nei po o le 10 tausaga e te tilotilo i tulaga i tatou aualatele a le taimi lenei ae fiti atu i ai le sau mai Vaitele i nei i Apia ua lelei lava le auala. O la foi ua faagasolo atu e le tatou Malo i tua o tu na e iloa ai o lea e alualu i luma le tatou taumafaiga. O i ai le suiga. Lea foi silasila i totonu i inei, e toatele tagata mai totonu fai pisinisi. O le isi suiga lena. Tele lau saina. O le isi suiga, tele fale ua uma ona fau totonu. Ae tilotilo i le 20 tausaga talu ai nei, tau le tele ni tatou fale na tutu. Aemaise taulaga. Ona o le feftauai o le tulaga aua le manuia lautele o le atunuu. Pei la o se faataitaiga pei ae sau mai Faleolo i nei Apia, ia, o la e faagasolo faiga o latou auala. O tu na e iloa ai o la e alualu i luma ina o la e foi maua le faasoa ina ia mafai ona fai se tulaga aua le manuia lautele ina ia ia agavaa uma tagata ia maua faamanuiaga aua le manuia lautele o Samoa. So o la e alualu i luma le tatou atunuu. E le o e le o alu, e alualu i luma ae le o vave le alu i luma. O lea e faifaimalie ai. Aua e tele a tatou tilotilo i atunuu o le Pasefika, o taimi o Fiti, ia ma isi atunuu, ia ua fai sina saosaoa, ua tautino saosaoa tulaga nai lo tatou. Ua saosaoa foi Fiti ma tulaga isi atunuu ma auala ma mea e ave ai ma mea foi na ua ua ese ai le le lifestyle po o le olaga la ua i ai. A o tatou o lea e faifaimalie atu, o lea ua alualu i luma, ia tatou te tilotilo foi ma matai, tatou te le fai foi ni faaiuga e ala i le tulaga i le tu o le tatou Malo o lo o faapea ona gafatino ai ma o tatou faipule ma mea faapena i le alu i luma o le tatou tamaoaiga. Ae o lea e alualu i luma le tatou taumafaiga. Atonu o le isi 10 tausaga i luma o lea ua tatou alo ma fanau, ia atonu e i ai foi se isi suiga o le atunuu. E i ai ni ou alofaaga e momoli i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i lenei itula o le aso. Ia, alofaaga lava ia, ia maua pea i tatou se atunuu le saogalemu, ia aemaise foi alofaaga mo e foi o Samoa o lo o aumau i fafo, aua o pau ia o tatou aiga e faamoemoe po o tatou nei faamoemoe aiga i fafo mo manuia. Foi tatou aiga o i inei o malaga i fafo ina ia taumafaia mai le manuia o tatou aiga, ia o alofaaga ngā mo ngai tatou aiga o lo o i fafo o taumafaiga mai aua tele o le tamaoaiga e sau mai fafo o tatou aiga le lafu mai tupe mea pēnā. Ia, matua tatalo le Atua. O le Atua e aumai faamanuiaga ia mo tatou, ia ma puipui tatou i mea tatou te gapatia ai, ia aemaise foi ni mea tatou te mana tatou tatalo le Atua ina ia faataunuuina le faamoemoe faapea mea uma la tatou taumafai ai i nei olaga. Ia ua lelei Mane, faafetai mo lou manatu faaalia, ae soifua ia ma ia manuia. Ia. Ia, talitonu ona ua maea atu ai nā ma le tatou polokalame, ae momoli atu lau faafetai i e sa fautua mai i lenei polokalame, aua lona faaleleia. E le gata foi i lea ou te faafetai atu i e sa faitio mai ma latou aveseseea le tala, faamanuia lava le Atua ia te outou. Ia o le faiga lava lea o se mea, atonu e tiga lava ona fai atu le tagata la e le faia le polokalame, o le agaga o le polokalame e tetee le Malo, ae i ai lava tatou foi lele e pei e laga i manatu foi e pei e tau faaoso. Ia ae faasoifua ia ma ia manuia lenei aso i lau faafofogaaga Samoa aemaise lau maimoaga. Soifua ia.